minu võidurõõmul hinges ei ole kaua otsa hääl. Kas keegi mõtleb vaevast, kui võidulorberid on ees, võites end selle hinda? Alles 1000 eurost. Loo kinofilmist ehk bioopikust juba natukese aja pärast. Aga praegu tulgu veel üks uus nimi ja külapuhku Eestist, Tartust. Ja see on ikka nimi, mis on nädala nimi. Nädala ansambel. Ansambel kannab pealkirja Loodikud. Loodikud sõna, kaasasõna krikk. Uus Eesti muusika. La Dolce Vita, loe tee viita. Pargipingil sinul silmas pinnud. See sõnnik tuleb siit maha niita. Kümmel vingu, salasõna viitu priimile. Nagu NFC kiivile ja vaktsiinile. Teema tuleb ühtlasemaks muuta. Muidu erisuse põhjustavad valgustuse. Tule. Pargipingil puud ja vilus, ilm on ilus, silmad pilus. Õlu nisus, tähtis sisu. Koostisosad ilus silmis, värva roosi. Pargipingil liiad kirsi, magus võrsik saab see ilmsida. El viento on see mees, kes on Juan. Sugira peab. Võtta, eks inimesed on ju erinevad ja see tajumine ja see läbi ongi erinev, nagu veel palju juttu oli. Ikkagi vastus sama. Terin minu elu seega, panin suled talle selga, nüüd ta sojas kogu talve. Aeg võrdub raha ja ma jagan seda talle. Kahju sellest pole, mul on natukene alles. Õhtudena vaba ja ta teeb идти вообще. Been thinking about you way back in days of old. It's hard to admit it, I still Pilli selge, en riimiks su külge ja et ootan sind koju. Hommikuti asja must ei saa, kui su pole lähedal. Hommikuti with me. You take me, you take me, you take me, you take me, you take me. Anywhere just as long as you're with me. You take me, you take me, you take me, you take me, you take me. Anywhere just as long as you're with me.
öö tuleb selge või vähese pilvisusega ja sajuta, mõnel pool võib tekkida udu. puhub idakaare tuul 2–8 meetrit sekundis ning õhusooja on 12.